Nijang Karbi Anglong Chinthong Constituency MAC keparlo umsarang PS along APHLC atum kahumri dam. Lason si kedamtang chitini phaing koira trok siarni lakha ke thom Chinthong Constituency MAC keparlo umsarang PS along APHLC atum kahumri dam. Bangso kahumri dam amai all CC Committee President Longbiram Teron Voithat Langso LEC President Bikram Hanse Central Committee Coursing Timong Penchenglo APHLC along claim rapet ke thekiding atum chitong dunsi kahumri amai along RDP dun. Lapen bangso kahumri dam amai along mai pu Martin Englang pensi ke cheng pen ki jut an mai chepahem pu pon. Lapen labangso kahumri dam amai along kaci tong dunarat ko sonsi kewang jilang arni ke claim ke dam ni sen pen cepa hai pon thujima aphanta kaci tong dunarat aphan than paritekang lapen ke jutsi serang PS mati APS 10 APHLC aphan ke pahai duna pot kachuro pajer tekang si ingsam jin pen mai pajut pon news desk report public TV Karbi Anglong nitum la wothar lang solo stanong ke amri pen rongkhang LAC ini lo jadi amasin nitum ke damtang LA long da chingwai lo je amri pen chenglo Chinthong la pen amreng la pen pu ihin ke rongkhang ala homosti ti long bang nitum ke dami pan bor ilo amasin dak nang pole lo Chinthong atu minil tum amri long ram lo ini bang pot Chinthong lo Chinthong da umsarang ke APHLC pen sidak la songso PS ke chapai pondel lo ke damtang non MP hud election hud adelo ke damtang ha MLA MEC hud pen dameda result mission si chapai pondo APHLC tu so nak thaksin idum non lower Chinthong dameda po burpon po adak tame non son amai awareness meeting so sin idum adak do pon po APHLC ke claim bang women tumpen sartimar tumpen chenglok leaders do an fundament idum ke chetong kang son sin idum adak tame claim po dak le thot tame pini ke public ku pedel lo APHLC long ke claim leaders to man se pini dak na ke chetong lo bapen ke dam tang da lang litu me chapadu pasi chapa hai pon halal aso thesil dum ke bang angten la puson thak non aloka pek ta kahumri dam tuyelang ulang ma mate la wo that lang so non ke LA hini lo pot la rongkhang pen amri angbong ke homositin danil tum dam et pen sinil tum ko buthot PC ke claim ke dam ji ma kala bangso central pen order ateng pen sin itu mako claim pon tupo movement itu ke claim puthot kang thur to ji pan itu claim po apen non BJP atum government atum itu han aron kimi kaprek aron repen ke wan pen itu han nangapa siksak mate 6 schedule ajakong kapa we lai hui ke claim puthak men itu si song dunji non la 125th 6 schedule constitution amendment kala bangso ke claim long da men itu si kroy dun de pu pen itu ko post bomb ketok pendamen itu pibom lo, asi hal hayong si claim body det lo dangte APHLC dum de ketung mereka cisong si government han paklang pon. tang ta sari thini non so Karbi Anglong non ti untuk na PGR patang ko anang ding si petisong bili ko PGR long dangte non ke Karbi Anglong rat phansi Karbi Anglong autonomous council long kachari dum kijui ason si claim that Supreme Court akang tuinai kang sai hem Supreme Court pen puloje illegal encroachers atum han eviction ang PGR long palage order klanger lo non het kelilo prang pen se order do tang lo hal bang so order teng pen pulo tang te council long election ka chapa hai atum ke lake eviction ke claim fit chona hang a public fan ka pang room je kam avelo kupine high level committee ke seng ningi putada ke tok avelo lake alang litum claim fit chona sida me piniar ni haladak kichi ke be tum fan ke BJP matela national party atum congress puno BJP puno la tum ke avut beng lo potjo la avut beng kacha phangho kang tung te pen pini eviction claim I headed masi ajha ka Karbi atum fan ke non ijui ason si non ke la PGR ka protest sai bang claim dat la si APHLC power bang betik ke la tum ke eviction bang ke claim I hel claim onelo Nasi, hala PGR ke apialam lo, sar the phangcho longle 21 bighas in koira isi longle bihari atum cherai pide. Hala ke high court pen order long pa melo la pen claim mo pulo. Hala anda claim mai he. PGR long ke claim hai ke apialam. Asi la ke mo itum regional party power bang betik ke eviction ke la non BJP atum ke claim hai.